Sá sem hefur lokið nýja Advanced MPM náminu, bara veröldin opin. Námið orðið mikið ódýrara. Við erum að kenna það á ensku. Það geta komið nemendur alls þar að... Ég held að nýja MPM námið endurspegli það sem að gerast í samfélaginu. Vegna þess að samfélagið að breytast í byrja það átt að verða samfélagbreytinga og MPM námið það snýst akkurat þetta. Við erum að raða allskins vinnutækjum ofan í nemandan í gegnum allt ferðalagið og það vantar ekki starfstækifærin.